Bantu baurure Kenya bonse bari Saudi Arabia bu mutaka tonga tai ase list ya bari Saudi Arabia ai nkabane kone okay wono nkaburi mangana kiaya sibati yo inho yakare baje bakamba maybe bakakubaga musamba ali age tubone sinyeju akurira kurwe sinyima konte imama na kure gaki onde ndara abana to gonkonye nchendo che na kure na arasiri na itiru Wano kururi paka gwara otinanya kanyore chi. Kiba siko ni watu yo Dubai paka Kenya 4 million. 4 million kuru Dubai paka Kenya. Mwanchi murigereria Oinka TV nebiro binde tugukwaregania ndetokoretera umugano bumunsi bwatyo ya omega tebekano kieta sense ya Saudi Arabia lakini umwiburi ya niga bwato bwo bagwikabona asenge nchanyorire amangana atari gose no bumana turatebe usumunsi bwatyo inare moyo gositari moyo gwikebirebi yoranga nigotore kinsemo kya kyonganyo ase sublocation ya kyonganyo iye gotoka ime ye location ya Bosongo egodi yabo barachemeye constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii Nchumurigirire buno butambe gukwaregania ndetonyora umugano yo asenchira yubwagare ndetonyara ko batugwesemya nakwemanya ngekegendera tankiriki kinche buno butambe ngorukwa MC Dudus musabogenda mona inche gwika omweri karibu sana mongina ngakwote yakaratenga muri tuno kurukwa nja maria tana ngoruku Grace possible nyangalesi mongina Grace possible nyangalesi gano bo gara totebya ngo umuchando bwato noruriyo Muchando mbwate no rio mwana na chete kweli kirende Saudi Arabia abu wano kurweli tinanya kama rapa kalero lakini ngachanganya report no sirire kurwa se report kurwa se mugano umwana wake agorwa akorukuro sikirwanya kundi myaka renga wati abata myaka 45 abana na wati abata abana batatu nari boye mboya aralia mukomoni umwana yataranya mkuruga yakaratwanga umugano yo mwenga ngakia cyage tugukina paka ataragenda Saudi Arabia njo mwana yana nabagine tubuya nanda kaenda boya umukomoni rende akaenda kanyorane korre ya mero na njo nanda yamo bakaiwana no muga ko yana aruna bamenye tubuya wane gaicheka katika bere bagachaka bwe kogosana magwasa nyumba no muga ko ya gachaka ko ni bintu kuru nyumba wane kagero mwana yana kemincha gatabona ntari kuira nororo ige keranyo mwaka nyomuchi mukomoni eraria Nyamira gose ya Kisii Nyamira iye kerata makuru kerachangia forest kerata makuru oro gaitete agante ibana mama nje uko ndanda Saudi Arabia kumuri baba Saudi Arabia ngo chiararire nde njenta intamanyite agante mama kerongo chakoganda nari go chakomana wale ndo mwana ujona kaimwa kuruga iga akanya kwante ngo ndali chikosi chia bakogenda akagenda agante mama na akorire bana ngo genda kosi kiachite nenda sa chite kosi nararia achite kosi agante binkwere ndimata kogenda Nairobi kosi kia gatatia guche ante atinda kwenda barenge banda masomo amasomo bari kugira mu kwenda Saudi Arabia akaenda kigira masomo akaira na gocha agante mama na akorire kamburi gona bakwa muire kwenda ora agante bie akagenda rituke ria chiete mambi yaye akaikarenda agaikabu Nairobi kareka Nairobi kabu ria ngakirete sime mama ndo china ali ni renda ke bana nkogenda ande bana kurweria chiete na achire kuganya rende gusina chaike abusa chiete rende ba operate gocha tukwana nere gachikuganya rende ta chiete gukwana gachikuganya rende ta chiete gukwana kaburi ngaki na no muntu chiete gisimiti yani gichiro nakibona mwana uyo na ara chiete batane ko mwesimire ndo tukwane bana tiba chiete ko mwasimire ande ngakanya ritukeri munari ni karansete ngatokera esimie gocha ichagete na plus
nkarisibwa esimi eyio nkanyebeka okay. Bono omonto ori gokwana omokungu korwa esimi eye ime ere tinare koigwa nki agoteba. Mbwira ngotuya arenge nkaimoka nkamenya gochia mokamura omonto moino gari. Yes. Amataiga aki esimi yachire lakini naondokire. Agantei yaya tigana ntokanye gose ngokora areki gose ngwakare. Nari agete bono esimi eyio akorera korwa esimi ime agantei mama nakure gaki ondendera abana togonkonya inche ndoche nakure narasiru naitiru. Bono korwa eri mpaka gware tinanya konyora echibo. Bono nari inchete konyora rende omogami okondangeri agantei na omwana okorokoro osikerwa nyakundi buna osirire. Omogami ori gwakirete esimi. Justus Nyabuto Omari. Omogami Nyabuto nero gwakirete esimi. Kogotebi ng'a omwana okure. Ng'aki anyorete riboti agotebete. Inche bono aro timatiririe antebeti bono ngachaka korera akandinia epikipiki ngacha nkamutiga obisi. Obisi yaye. Ekero gwaika Bono inche ekero naigete nkana bono nachagete gokura rende abanto bagacha abanto bakaondoka rende inche koneki ege kiaba. Korwa eri mpaka gware abo tinanya konyora echibo. Ekero omonyaruko are kogenda chinsemo chia Saudi Arabia ekero kende tagotebeti agent ki are komoira tachieti gokoa chinamba chiri moranyara koba mogokwana gose agent eria moirete. Tantebeti lakini mokamura omonto nare ore moino gaiga yaani bono mosubati omwabo nere orenge bono omoagent. Bono abo barenge gocha bamoitoroti rende mokamura omonto gaiga bamorangeria bono inche timaeti bono omoagent na oria orenge gose na omwabo. Mokamomura omwabo orori oyo yochete komosiga eri ndachi kogenda Saudi Arabia. Mokamura omonto narorera okoroka Nyaboke. Nyaboke ng'a tomonyore chinsa echi. Ekero Nyaboke akonya korigiwa otorore gose natoke. Bono korwa kwagatebeti ng'a omwana osirire nkwoiranete rende obisi omogambi gochia komoboria gose ekero kende ng'ai arusetie amang'ana aya ng'aki ayanyora. Twenda ndogire rituko. Mpaka bono mambia nere twarenge nere. Bono bantebi ng'a nkanda moiso onde bagantebia omopango orarake. Mambia naenda. Omopango oki orarake. Ng'a omopango orarake nkomoreta bari korwa iga bose. Abakomoreta mbarabi aba naende aba bagokoa information ng'a okure mbarabi. Omogambi ong'ete information ng'a omwana okure. Ekero omogambi akotebi ng'a omwana okure nagotebeti ng'a omotebeti ng'a omwana okure ndiamotebeti na oyia ning'o ore komotebi. Lakini agotebi ng'a riria nachagete korera inche bono tachieti kong'eresa. Gwantebire kwabere gokoenda ase obisi omogambi. Ekero okoenda obisi omogambi eki mokogambana omogambi nkeri ki? Inche nkogenda naboria naki eripoti ere ndekonya gocha na abaagent baria ng'a mbarobereti nkoreta bare omwana oyo iga iga ndika baramorete. Gwatebire omong'ina eriboti nere ekonya gocha oyo okonya koreta eriboti eye ng'a omwana ogo ng'a kero kende emerogo eri nagenderete gokomoreta korwa Saudi Arabia ng'a okoba gwakoreta eriboti eye. Togendererete gwaka esimi korwa ase community policing oito gochia iga aria. Igo community policing nere obwate enamba ya gari ogokwana na barabwo. Community policing ere mwanya koumera na mogambe nere. Nere twarenge nere naende mambire. Nere naboria ontebi tiga torare wiki eye buna bapangete. Ng'aki aranyorete ujumbe gose ekero kende ng'aki akoreta akanyora chinamba chia gari ayo tachibwati. Nonya nere tamaeti naki achinyorete. Ere anyorete kagwakirwa esimi rioka. Igo kero kende nomonyaruko orwete chinamba chia community policing na chia omogambi. Nabo okorora churi ria okogenda nkorikora ase okorwa bono. Igo na omogambi barigeti. Omogambi barigeti. Igo kero kende nakwo ogoteba ng'a goika bono tobwati ujumbe oratebia abanto ng'a omwana ogo nare moyo gose tari moyo gose emeroberi yaye ng'ai yaikire onye gasirete gose onye kare moyo. Timbwati ojumbe ende. Mwaka onaro. Yaya. Omomura ono ororo nere orite nari. Omomura oyo erokere nabwate ujumbe ende. Tabwati nonya nere atarenge ororo. Okay, totarakwana na omomura ogo. Kero kende buna togokwana iga bono inkio otagete okonywa kero kende ase eserikari nabira toke omogwimenere bwa county ya Kisii omosubati Janet Ong'era mogavana bwa county ya Kisii gose kero kende nonye na eserikari ya Kenya goetere wizara ya amang'ana ya echinse chia isiko ekerero kiao nkeri kieke. Inche bono gaki ndatake bankonya chunga nimbwate abana esukuru tinanya kogenda ande korwa isiko iga korwa omwana oyio bono agasirete nabo tomenyete igo timbwati kende. Natake eserikari rende onye gekogania okogania kwa gaki enkonye egere na inche ndore ng'aki ndarore naenda narora abana baria bamoremo. Bono eserikari iga ekogokonya ochie korora abana gose eserikari otaete egokonye ekonyora omonyaruko omorore. Inche ntagete nkonye ndore omwana one
oretirwo gaiga oyani igugari bwayo Korwa buna ende. kurau na ndende serikali kera atakena na bego nkonya Ngenjo kiothe serikali yokonya. Mbali na kugokonya omwana kero kendo iyo chite Saudi Arabia aiche omorore kirendo take serikali yokonya. serikali na bera nkonya gwetera timbu ati muntu ugonsira abana ubana bwakansirira Wongina engencho yao ya botambe yokonyora engeli yao ya kero litukunererie. Kaski okora. jengo anatora nono muntu cha mugondo onge besa na iri school Yengenche ndenga egasi okora ni okore bibarwe bike bikasi ngincho konyorera. Mwancho murigeria Inka TV turase ekenyereki ya Kiong'anyo me sub location ya Kiong'anyo location ya Bosongo yego toka imeye ward ya Bobaracho constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii asomo ngino yomo abugatekero rigoro yo mwana yo chite Saudi Arabia taramanya saberete ko ikabono agenderete kunya gukora boringoria eri komanya saberete lakini koregana no mungina bona gutwere sankelinga iganyore ujumbe kurwase omu assistant chief gosomo konyi bo mugambi wonne we sub location yeye ngakigoro kumugambi Justus Nyabuto oyo mwerera nga omwana wekero kende tali moyo kubwaterana no murayi omonene wikayombegia community policing asoro ngoro ntuchigusuka kurwa senkeye na kero kende koene kinga nkomanya tulinga obo maene nga ibore ko tutararuga iganto chigukwana no mwana oyo mumura asinke yara totebinga kero kende ngogamba balengere na moise ko mwabo ekera chite nsi ya Saudi Arabia mugina mbiye mono sana singincho yaye watwereire bono kero kende turachikwira chinga kichigukwana no mumuro elindara atwereranga nere nkirikiama etegoro iyo munyaruko mwabo bia mono sana mwancho muri Inka TV to chiandala sikegera sigekeke sana kiribusyo nkore na tora sensemo ya kabire kiro tuguchukwana no mumura bo mungino oyo ere aratotebinga nabwate ujumbe igoro iyo musubati mwabo uyo batebekano chite Saudi Arabia kero kende obututukano bwaberenga na kale moyo bositali moyo to chiandala. Alright, mwancho muri na twakurire irabono na irene sensemo ya kabire ekero na irene no mumura abumungina uyo twakorera mugano nera se egekeke gya etire abatotebiri goro yo mwana yo chite Saudi Arabia ndu yana karatenga buno kuruko Samarieta ngor ku Josephat Yarumba nangalesi ulipo no chite Saudi Arabia itangani utaratweresa no mumuro kalenga senke mumuro mutangani ayo mana sawa muro mbalenga murasinga etolia kianda ano kalenga jeno yo katana karata tebyanga kero munyoro ko mina chite Saudi Arabia kero keno batumugano ono jingora soka no maso ninde nduete gasi chinsa marawa yakora na mbono liga squad igasi na nge okay ono kingo changa mumera ga chinsa cha marawa iga baragire tinjite mugoli mange mambye wa kipado ono kuna kawaida akantenga mbaji tibaga basana no mugako ono nje nganya kamora igo okoranga ono kunya kabera koliga nache tanda kacha suka trochina njengo sukandi ono okoranga process nere yo ayengi yo koliki bisarbi yo kwendaga yes ono koruabu ono njebuna ngonya kasoke kasiyane ngachanga igo chire Nairobi training ono kurwe training ande ngachanga mumeraga information ingo nyota turumongina ono aga nchenga mate bakumboye ono nyora robo ma no akoponyorabu tigara botema singe ncho mara bako enda baru bali successful ande mbaro bako enda baru ono bone sikando bone yamugatire ono kurwa bone intu torino goichane singe ncho ono ntuma tinga kwenda information intoko buna otonyo rene kene osinoboli ayo mwabere mo kona nera njea njenga nyora information mwanya ukona nera gesarwa manyo tu tali true phone manyo ora ko kona nera taya nabo linga kesarwa agenda Saudi Arabia kesarwa ntwanya kwamba nere muntu bagambite nere last time numungu okay ikona koko tebanga tubwati information yende onsi korwa agachiete ekemonya retengere kike nenchera abere gakamenya tubwati ujumbe tubwati ujumbe okay bya mono sana ndugu yana mwacho murigereria oyo mumuro mwabo tobere tugukwana musi munyoro kumino kyagurukwa
Rose Kerubo Nyakundi. Rose Kerubo Nyakundi. Mwancho murigereria atoria senka ya Rose Kerubo Nyakundi iyo egotebekana ochiti chinse jago sensemo ya Saudi Arabia osa sense ya Saudi Arabia abo asatarira na gwikabono lakini chinkuma chigotebanga kero kende ni gasiriti buguma bwa yasinchira etamanyekaini togenderete kubwati mugano ya sobo ime tokuruga iga ntogende kumurigi umugambi wikero kende oletete ujumbe asumungina na kamotebinga kero kende omwana oye onyarire kobaka gusiria ubuma bwaye nabo igo umubiso community policing uyo gotebanga kero kende miroberi negenderete iyo yogochikorusia omubere onye gusira onye gasirete unega tebekana chinsemo chiriye cha Saudi Arabia gocha imeyense ya Kenya na kero kende gocha goika either chinsemi cha kyunganya gosa chinsemo cha mokomoni ase twatebe gubwoyere ngo sabanga tochi andari kegera tukurwaiga sege kekekero bosyo igoturo cha service yo mugambi bworo gongoro linda chigotomanya sobo ime nganinki kyagendereire na indenga ya ruseti ujumbe nga kero kende umunyarukoyo takali moyo sabo gendere kuba mu 90 chinga kichonse gendere kuri Linga TV linde bwo manyumugano yo asenchira yo bwagari koro kwa MC Lewis. Mwancho murigereria Oinka TV buna twakoriyereira ekero torwa somongina oyure ngina omunyaruka okorukwa Rose Kerubo oyo chete mense ya Saudi Arabia egotebekana osiriti ubugima bwaye bono nigo twachire eyamasemo goika ase omunyakerugo bwekombe gya community policing ase nseme ya Kyunganyo imeye sub location ya Kyunganyo location ya Bosongo imeye constituency ya Nyalibali chache ward ya Bubaracho county ya Kisii aiga bono nigo twachira service yaye tolisiko yo bisi yaye atetato tebya sobwenge igo aliyamanyete igoro y'omunyaruko yokorukwa Rose Kerubo yegatebekana osiriri buguma bwaye me yechinse goseme yense ya Saudi Arabia ine no maene karibu sana chairman. Nimeshukuru. Litanga kala tutenga mali tawo buronka. Nilizana nkurukwa Charles Nchango. Yes. Nilinde chairman. Chairman community policing. Yes. Rose inka yo mwaite uno mwana gwendo yana. Bono ndige okumingalinga ekero mwana akwenda sikiejo kuligeria abange baitu ntwamanyete. Yes. Pero toja komanya ekere yatebekane ngo mwana yosirira sirira abuyise kya mumbu. Njoyo mobo nje nkomanya ngoja komanya guhitira kisimi. Kere ngwa kirwe simi kuboli bungana omete manga muntu kukurosi ngaboli rosi nurudi Uyo kwa kiresi milingo chairman. Esimi ekaro ya gitukurwa se Embassy ya Kenya Saudi Arabia. No, Nairobi Embassy ayo ya Kenya. Office ya Foreign Affairs na esimi yerwete. Kere simi ya rukombode maswali amangano muswati oyo nkaimuka igoro sana. Nkaboli abakomode baswali mbarabi. Mwana makombo ningo aburi tangani. Kana sobono kuchunguza kongereza na korukwa nga kisobo nkabati mwana oyo yarabe we kasini yanenka. Aya nkachikwa buria inamba yani esimi agemo konyanyora. Abuna na tuko chambono. Yes. Ingonya inamba yani esimi ko muri masulu nayi. Onde bya darfere soli nambi yakorokana umwana oyo yakogenda kole nkiki namagira bakabolibwa atiga sembas iho wademwe nambina yali ngo sembas abaya tena mbikuru maybe no mwana yo baeta ona karabaira na isina njira mukire igoro ona tukanza kuibwana kare tuibwana kanyora mama mwabo gocha ukomboria mambia ayo komboria nambe si minero wakeirwe kurwandos ngino mwana bona Rose bari na mukamuro mwabo yes kabatebina simina nakiritwa
lakini ende ngakimokora mwaro kinamba kia bandu guchia obisi bila kuboria bagantebia ekorokana omwana ore kera achiete aitane buna akomanyete agaira buna omurai buna yango yaye akamanya mepi na mbisa kina ni nkoreki ne makonye basi kera batwamanyana bagontebia kera batwamanyana bagontebia bakurukuga era ari omwachenji basi kera omuswati uri omuswati onkwanirete kera nkwanira agontebia yaro obisi eyo akoguchamira ituchamira rino tingumanya basi kera abang'ina babacha mong'ina ing'ina na ng'ina kamuro mwabo kaberesa buna namba esimu nene nakeru bagantebia ntomaite ng'ina bengo akakwanga esimu gocha aya mang'ana yakaera kera mang'ana yaera baada kama siku moja siku mbili omuswati uyu mwagent okong'akira esimu okomboria nkorukuga chamira nkorukuga nkomoboria ingira ngo mwagent wo muswati uyu lakini ndende yaja kaende kebarua mumbu yes lakini usiriro ono nkamabori bono ngaki kunyarikana swati ya karua gantebi nga ntwato mupango yo kareto muswati yiga na intu twakore asia nkongu kiba sikuru hatu yo Dubai paka Kenya 4 million koro Dubai paka Kenya ande lakini twakorire bia twabwatirana na abantu tukubwatirana twarisi base paka jesanikire lakini nende omwana otachete Dubai igachete Saudi Arabia igasara goteba nguru Saudi Arabia paka Kenya omete bana ninje kusito jabo no Saudi Arabia Saudi Arabia yes wona na butokoro na Dubai mate mbia ono lende bagonde babwatirana na bali group y'abandi komona abanyana ababachenti base bakire 4 million nigo mubiro yimo chandika kole tuole ateba amen yasana wo komia basi agantebia wikawar mubikanamo muri abantu batatu yes kurunka gariga kurunka bongo uri simya kungakira yes muri abantu batatu muri bandu byabo mukore scanning yes mutumire ibande nabyo mwabinyolde mwakuriba mwabikore scanning mwatumire nabyo gutuma mumbwaria bijikwara uswatira korki aretu ono mutemu siko kabayone kamukere ngete yo mungu nyene bumbwara simwarenge yes kamutebe ne yatebekanire abantu ambatagite ibande by'abantu batatu be family nuclear family yes ono ndinkara ngati yo mungu ngitokora ntange namba ya bwoye umuswati mungu yakange namba ya umuswati sasa ogete imarem kere mungu ibange namba yesi nkagira abantu basoba nkabanyora sikyamura woba kabatebya mwanara ayarosi ndibiri bitakere mwango cha mote muikama ndi tukora mangana ekikoba saa moja nkagira simu bayikire mbwali bakira abantu bange batano muika banegali yes ngoiko aba ucha negali mbarabyo so bamaremu uswati nyagushira bwoye korwa sasa twote bigumo komoni ba bagarumo komoni bakira abona bona ndanga tamara kwa banyira bagire siringa batebya yes ko muntu oyo mwacho ntebiri nga ndi abantu kurunka abo bale familia nyukira family baba ibandi bya makaleskani tomere gocha bono nkaligiro linga kingo konyongo kora inkoli abantu basoba muswati bwoye bono ache sange kanengere yes katwa karansa kwa na barabu ilibaitema na kwanza mara kwa basesi agacha mambia bakora bya sana ono eliyo mambia tukasanga birenga linga kitokora niko mwaka yo mabe nayo mukuru kabandikia no mochi kaba munga na guruma kuri nyoni ari samoke riri samoke nero ya maru kabandikia ne kasi ni yae kanya ngina ta kanya ro chindo na kwere yes ta maru mumuru mhabane ta kanya ngara bari babwate bajianda tukabeka mugakoye tukabeka samoke makoli ne kasi ni yae bueno ekere twatume binde bibandi bikagenda yes baadaye maambi yayo kwanta binde biri yakire katwale bengari nga ngende kijasaba tokonyal so doga kule pati mbaya binde binko babire biya yes
ono swati agatebia aikabono akungakire simu na mubodia maswali ontebi niga oyo bono Jamira nere agent bono bono ekenanyora wikire ngonya gusu bono mintaka ontebi kanyamampia kanyamatuko sukari inkalengera liga date manye omuntu omwacheti onka oitaje kwa Jamira yes oyo sigane toyo ochiase Jamira gara chikwanda Saudi Arabia kanyora muswati oyo male oyo Grace ngina maremu mukamuro mwabo muka omusiko mwabo bono yes so abana uchi mukomo nduguru nero kurya abantu tome oyira Jamira oyo kiane naro ya tego jana bale kanyona very big na nansi ko ibobe katebia oyu nyaboke ebaguruko ada temu swatu mwabo yes oyo irito oyo Jamira yes was pakangina mbesime nkamwagira mtebi agent urutakirega utwera samangana maremu ateba yale sinara kuru mwana school tagwika abachache mami saa moja karua bwana ngaikon saa moja saa mbili tayi magire simi direko soa nakida tirongira ati katonyo kuomana nkiatachira tokonyo gushuka bali na nyabuke olibono kamati ya Grace na maremu ba ushuka aba gutera saa gukire to karansa kumubudinde mangana haya maremu kwanze kibani kyari ngakibogarete ngoja nje kibani kyo tinko manyasene ruweta kya nkondo mana kare ngobi kwege ntonta manyeti ngamuri kibani kyari ngakimwana wakanyora nje tinko manyana ruwete lakini njaro ngira musikanete nkamuira so mwache ku Jamira okoba na bwate namba ya Jamira na bwate namba ya mwache ndiyo yonga uyo musikani yes nkamote ibono itagete ngakari Jamira simi ndoka kimukwana kama kagere Jamira simi yi akabwata kabodi kwana nganoyo yes kuliko busaiti kamili kanyara bakone bamanyanire yes komote na ora abwe na otora abwe konte birende mangana binaba ne ya beire ntoka saine ndia mudere ndo chenka na bandu jerere ya chapako basi kana nyanga oyo mwayo musigani oyo no uri Jamira oyo nganya namba manyaine ekagere muswati yobono yonka musigani konya ya bere nabanje kumiswa kyana ro mwirete yes uranganya ranga Jamira yo Nairobi yo proke yo no musikani yonka kajora mbaramo baigwana ni bamanya hine yes basi wono kaya kaboigo wono ndio asko twati promise nganta to koleiga yukie kaera to koleiga kanyora bono mangana yabera makongo wono kuroso muswati rosi abantu bari baita abantu bayenge abantu 5 balenge wono to kwamna bari na marogoba nkiba otebiri mukungu yantebiri otebiriga ontebiriga kamba kanyora gente kyabire gatambe yes wono bakanze kumburi chema nanga tokara mangana akiri ende kangikira kabate mwanko rondwensi or next na matian kusoro next no mo MP ya Senab kiana bwabara baita bono yes murasi natokonya nkasko kiara mukungu yabona Jamira kaikasi lakini ngwaka takobogoria bono miroberia ye chairman yarengare kogotebi ngamba genderete kuroberia mwasikandi ibande mwatumire bono yaikire tariko bwata simi yao aikasimi ariko bwata aya musungu wakanyara ya mutecha yes nkasesi nga ngandukira ngati abantu bali babuwa yebono yes abangu kana sibona nango gaba babugoli bali bamukomoni kabate ndiyo umuntu mwe shura tokonya yes aita morale matiang usomore MP ino murayu ino bono yes atokonye akante pya mane bye kwa rengrade tubya sangura nkonyare sangura tangana ali ndunye bintu bige sawukura bakante bitatu good idea basi bakabate bono kana batebye maambia watebra war maambi ko tanga musimu bamanyora musimu ochire wachekiri nini muswati uyo abo mheshimiwa kibanya wale toyo oyo masabara kitutu masabara se West Mugirango Vincent Kemosi ndio yako rose mumanyi Ben mumanyi no yoborabu na royo bakanyoro yoborabu ne Ben mumanyi na royo kera bamanyora uko batebya tigankore to gada abantu abakora scanning abeje computer bakairi bintu bya yorro bakatema kulikia abantu baurure Kenya bonse bare Saudi Arabia abo mutaka tonga tai ase list ya bare Saudi Arabia ai nkabane kone okay wono nkabori mangana kiaya sibati yo mo yakale baje bakamba maybe bakakuba musamba
basi ngacha bono kuburia proke ya yo mwachenti onka swati mwabonere kamati oyo kubinya boke bono ngamukira ngamaburi ngaki umwana uyo ndiye zikiatumiete ukia Saudia mwira magwante biga ritatumiete Rosi nani akiri ndi yagatinya kundi Rosi Kerubo Nyakundi ndubire bagati baragatebwa irita nyakundi tatumiete nyakundi ritatumiete ryaise Nyangaresi yes Rosi ryagati Kerubo Nyangaresi nyakundi ndi arengo ka tere karengera li maybe na mwete abirite ndi ngauri irite ndi bana nabogusira yes uko girite mwina ndiyo ngatware bengere gagira bali baro Rosi ni baboye umuswati yakorokana akara mwarigirie kwende yasira irite ndi nyakundi ndi arengo nyakundi musacho yari yes irite akatumiyete ne ryaise Nyangaresi igonga konyatara chinchike bande achikobeka siri umusacho uri ariko Nyakundi nakutinga manya gwikara butinga manya mobisa bono nkabatebi andi tema nkoligia Rosi Kerubo Nyangaresi yes mutige Nyakundi bagantebia tatemango bakalie lakini ndong na stibara matukado andenga umwesibo bamanyorete bakore scanning na wateba otokire na ale abo Saudia atebya sana nomia ono guru elio bagante umwesimu yo temire kuryo mo atende yo chamira ekere umwesibo abantu baro bakamwe na kirambe cy'esimu cyo muntu yes basi andi ngagurisimu kuruso umwesimu yankamwe namba akanyana nero yes irimbo ta chamira bakabona eri sinema ekere bono ba umwesimu achago kuryo muntu yakamanyora sesimu umuntu chamiro yakaporoke simu kaino umwesimu simu yakaribia umwesimu bono nero birenda akataka kuria abasheri bakataka kumaturaka bamwe bamaturakiri umwesimu bakamanyora kuri na sheri bamanyora one bitako mwishori ngamba mubwate na reseli Jamiro bwatiro ne utaba na bwatiro manyoko batukuti yes bono umwesimu gina takanyora no muswati na mena arali bono endo yinki kulimeri umwesimu yesini bona nakagaragansa kumuturaka o maturaka ni serikali yes bona ke bamanyora kurugoro inda gwenga muswati na bwatire arafu abantu basobo mbante kumwesimu batebiri maybe wiki enya kibone mabi weekend yes bakonyara ko tu okoletwa amboto mwana wikire igo ninya ego kwatebanga umuswati uchikoletu no yole Saudia gose uyokwete bana uyokwete igo goika na ba twakagere nturamanya maybe tagere wiki enya oje gwetera musimu asoitene yes bona nanyo to kushimya ben mumanyi okay ko ina yari mbone mumanyi biamono sana umwacho murigereria Oinka TV aiga torase ekioriri ky'umunyakergo w'ekyombegia community policing chinsemo kya Kyonganyo ekigotoka ase kenyoreke ya Kyonganyo sub location ya Kyonganyo location ya Mogonga ya Bosongo yegotoka imeyegodi ya Bubaracho constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii asa tuwerere igoro y'umusubati okorukwa Rosi Kerubo yo agotebekana osireriti buguma bwa imense ya Saudi Arabia gotwarwa senka ya ngina na ise abubatwe osengino yo twerera na gotworokereria nga kerokende omunyakerugo yo bwekembe ya community policing na atware ujumbe ijatoire bona tatebiringa pakomusike umujumbe ben mumanyi na soetaime na kwarora bikina umwagenti ukorukwa Jamira ime yo mu Nairobi ngotebekanirenga nabikire byara twikabona no nyantoranyora ubumaine bwisaine wikirabona iga nigotebekana ngemeroberio yogo chikugusi umusubati yo Rosi Kerubo imeyense ya Saudi Arabia likoletwa oja koinigwa aiga gusi kisemo kya mukomoni negenderete bono esabali ito nige ekogenda wika ase obisi yo mugambi omugambi omoke bwe sub location ya Kyonganyo umanyekaire buranya buto oinere turashikoboli amaboli abere atuareranga ninki amate igoro y'umugano oyo chairman twakirembye mono sana byamono sana singe nchokero kende gwatoire uburabu na umugano uri ubwate igoro y'umwana oyo okorukwa Rosi Kerubo kero kende ndekero turera na sore kero turanyorenga ntukuganetie ntukurigia singe nchokero kende yogotwera twakirembye mono kende gikomo byamono sana mwacho mulirere bono esabali itego chaka nende ya masemo kuri chinseme chiga kya Kyonganyo kogenda gwika ase abisi y'umugambi omoke
bwe sublocation ya Kyung'anyo iria chigotwerera biratatu nga ere nararia manyete iguru y'umugano uyo Oros Kerubo ugiye gotebekano chiete ya Saudi Arabia na gusirira bumwe bwa yororo gendere kuri Iringa TV kurira turasegeka kana umugano no mu assistant chief we location inchibura butambe nkoro kwa MC Dulis mwancho muri rero Iringa TV ne biro binene ngo kwarigania una twakurire irekero twarwase umunyakero gwo bw'ekyombegia community policing ase sublocation ya Kyung'anyo yigo toka me location ya Bosongo wodi ya Barachumia constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii kirotogenda kubwati umugano bw'umusubati ukuru kwa Oros Kerubo ngaro yo ocheta sense ya Saudi Arabia ne gotebekana siritaroro bono nigo twikira sumugambi bwe sublocation ya Kyung'anyo ndeto nyoro umugano mwinge nga ere niki amategoro yo roboti oro ekero tuakorire ntukigo bunge sabali naende kogenda ase asogete omusubati Rosi ndeto nyariko batokonyoro umugano wikiranu bono haiga nigo otuanyoranire no mugambi uyole omo assistant chief ase sublocation ya Kyung'anyo na iga na botuko cha komugana nginche karibu sana bwana chief bema litanga nigo tuachira sonde tora manyumugano bumusubati ya moyi gotebekano sirire me Saudi Arabia tobere tukoyobwa tukurwa sabiri baye batwarra buyanga wigatokero umugambi nere aratoye birengere bya litanga nikaramote yimurire maritawo elinde tuma omago tomugano mwingi amalita nankuru kwa Justus Nyabuto Omari mugambi moke we sublocation ya Kyung'anyo yirime ya Bosongo ase division ya Kiworo Kisii Central Sub County buna kwa boria muswati okurukuros oro mwana umarehemu Nyangaresi Arumba na Grace Nyangaresi na ibole tuwe kinyorogia Kyung'anyo ga motobo na wakina paka kagende nkayaye agasoka guchia nsema ya skimu alikitaru sublocation wono katika birema muganunde tuyo monene tubwate buna abagambi nseme geko garande nkayaye arenge igo togocha koigwe roboti rogocha ngwakirwe siminga muswati na aribwe kinyorukiao ogasirerete Saudi Arabia kachuake sa kuriga kanyoranga muntu timo manyiti kumbe ne lieta chenjeti gachita karukunya kundi ali sachiete lieta limo sacha adapted limo sacha yali yes bono kagenda ali ne karaba gocha na contact chia chiga tigete chia ga iganga so bon Kyung'anyo bono kunkuna ngora gara mangana ya talima ngano ko ayerera guika uramanya buyango uyu ningo manya kurubote bya banyene aringo chakate bunga yayo mwana uyu chiete Dubai amino chiete Saudi Arabia no mwana o Grace Nyangaresi yoyo garu mutuleti ya service yana lakini rende buneta konya kana taigeti kwatote binje tingeti ko manyanga mwana waye ururukiro chiri chinze ichibu arabu na mangano ukango chakonyoro because we are contact person si chibinyoro kote bunga yayo muswati na rusirete Saudi Arabia yes karango chikoboli ngo chakate buno nari murangereti ngamurangiria busibu mu nyakiro gono nyumba 10 kamutebia ya mangana achirariga bono genda ngumumanya lakini igawate bakana ngumuswati yo gachiete ange mitinyi etano igaguse enekare kwaera lakini takuri timatukwaro bono rinde tukabatebia mirobeli bagachaga kuriginga kibakanyora mangana tukabaye contact yo muntu uriyo tukwanirete yes as bagatokona family nga ena asirete so kurwabu mipango ya bere kuna kogenda lakini communication tili ngi yanganga kimirobeli lakini kuikira igoro na kambete no mugambi bwense melia ya Kitaru akantebia yamba jite baka involve umuchumba obo yes bono akachaga kubabwatiria mangana ya igonga omuswati uri urenge link kuchi Saudi Arabia yes iga igeta karimie simia karimie lipako muchumba bono tari gutwa trust so mirobeli njamanyika lakini yakara beta track ya kabwetu ubora bumbu achete bono yes mirobeli negenderete ninkagirete nga gujakire gwikinde abamangana basa ko babuyanga ndi mubiro yukorwa Saudi Arabia ochiche Kenya tigera abanyana bayonyona okay wancho muri Iringa TV uyu no mugambi we sublocation ya Kyung'anyo
umusike Justus Nyabuto oyo otwereire omugano mwenge bunabwate igoro yo musubati Rose Kirwo oyo gatebekano sererete ime yense ya Saudi Arabia. Omo chief ni garomo omo assistant chief ase esa location ya Kyunganyo yego toka ime ye location ya Bosongo egodi ya Baracho ye constituency ya Nyalibali Chache county ya Kisii katenga abona chief ayo naro kwa bwate ase kero kende goto burabunga ngaito kogenda guchekero to gujako genda nsemende nende ko nyoro mugano ko gwate birenga mu kwandira mu chief mu chief wensemende assistant chief Gitaru sub location. Yes. Alright, tumwacho murigereria anto chaka nande sabali kogenda guchense melia ya Gitaru buno mu assistant chief we sub location ya Kyunganya to tebiri naende egera tonyoro mugano asense meliende ekero tuganyete okoretwa kumusubati yo Rose Kirwo korwa chinsemo chiria chia Saudi Arabia. Twatebere mbemo sana bwana chief. Asenye nchoka nyole biro bya walende okwana na Inga TV na karokende goto ebirengero byensemo ya buno mugambi ikegera ainayo tenderete sub location iyo naende karokende kerige okorekana nayo gukemanya. Nabere. Twatabire mbemo sana. Mbemo karibu. Mwacho murigereria bona buna no tokobekera a full stop ekero togocha sensemo ya kabere niko togocha no mugano ku rukinsemo cya mukomoni aria me county ya Nyamira asumo subati Rose egotebekana asogete nyuma yo wetana no musacho ye kuruo gocha sobo asacha kirete sabali yo kwenda Saudi Arabia. Endele kurigereria Inga TV ndibwe manyumugano yo asoboime chibuna botambe kuri kwa MC Dudes.